Wel, bore da I chi gyd, sut da chi gyd? Dwch chi ni gael gweld pwy sydd wedi ymuno fo ni. Mae hi'n fora braf yma yn yr Wyddgrug. Mae hi yn fora bach golew i ni gael mynd am dro prawn ma gobeithio. A pwy awyr efallai wela un neu ddau ohonoch chi wrth i ni fynd o gwmpas y lle. Bore da, dwi'n newydd weld fod Marian wedi ymuno fo ni. Bore da iawn i ti Marian, mae'n braf iawn cad y gwmni di. Da iawn, da iawn. Sgwn i sa rhywun arall wedi ymuno fo ni. Dewch chi ni gael gweld o, yna rhywun arall, a dwi'n siŵr iawn pwy sydd wedi ymuno eto. Dewch chi ni gael gweld. O, mae gennym ni stori ar yn cyfar ni, bore da Marian. Ia wir, bore da bawb. A dwi'n rhy hwyr dwag Marian i ni fod yn dymuno blwyddyn newydd dda i bawb. Achos dyma'r tro cyntaf i ni gael stori Ysgol Sul hyd yma. O, bore da Wain. Mae'n braf iawn cadw gwmni di. Bore da. Weli si mam o bell dechrau'r wsos Wain. Ac pwy awyr lle gwn i dy weld eitha hefyd yn fuan iawn. Bore da Gweno. Mae'n braf iawn cael dy gwmni eitha hefyd. Ac bore da Carys a bore da blant i gyd. Mae'n braf cael eich cwmni chi. Wel, wch chi be blant, nath ni fentro cerdded mor bell a Cilcain ddoe hiw a fi. Mae Cilcain yn bell iawn. Os nad ydych chi'n mynd yna mewn car, dydych chi'n cerdded yr holl ffordd o Wyddgrug. Mae'n bell iawn, iawn, iawn. Bore da Meida, bore da Llunos, da chi gyd yn ymuno reit del rwan. Rwan ta, dwi eisiau dangos rhywbeth i chi. Da chi'n cofio, nes i ddeud ar chat messenger Ysgol Sul, os o'i gynnach chi ryw gymeriad bach Lego i chi ddod a fo efo chi bore yma. Bore da Llunos o Gaerdydd, mae'n braf iawn cadw gwmni di a braf iawn cadw gwmni'r plant hefyd. Bore da Dil, bore da iawn i chi. Wel, dwi wedi dod a person bach Lego efo fi bore yma. Be da chi feddwl o hwn? Dydy o'n un smart, stwch. Dwi'n mynd siŵr iawn, a deud i gwir dim Lego, dy o'n ac i. Playmobil ydi hwn. Mi oedd gyda ni gannoedd o'r figurines bach yma ar y bod yn tu ni. Ac oedd gyda ni lot o figurines fel arall fyd. Ges i hyd i hwn hefyd. Chybod di hwn? O hwn di dod holl ffordd o Ffrainc. Mae'n edrych reit filain a deud y gwir dydi. Asterix ydi hwn. Wel, dwi'n siŵr fydd am yn cyn iawn bod fi'n deitha chi, ond dwi'n mynd i ddeitha chi. Ond oedd obed ni wrth i fodd yn gafal mewn dim bach oedd o'n galw fo. A drwy'r amser oedd o'n neud bob dim yn gafal ni gyllad a fforc a bob dim wastad efo dim bach rhwng i fus a'i fawd fel hyn. Ond gallu neud bob dim, oedd o'n mynd i gysgu efo'r dim bach, oedd o'n y bath efo'r dim bach, oedd o wastad efo'i dim bach. Wel, mi ddoth na dro ar fyd efo'r hen dim bach, achos oedd o'n meddwl bod yn hen bryd iddo fo beidio cael dim bach. A be ddaru fo ddechrau wneud? Credwch neu beidio. Oedd cuddio y dyn bach yn yr ardd. Dyna i chi ofnadwy ynde. Ac mi oedden nhw mewn amball i botyn planhigyn. Oedd amball un yn y doman compost. Ac oedd amball un yn llechu rhwng yr moron a'r tatws yn yr ar. Ac wch chi be? Hai Lowri, braf cadw gwmni di. Wch chi be yn rhyfeddol? Mae'r ar a'i londo o ddynion bach Lego. A hyd yn oed rwan, a mae obed yn mynd i fod yn 22 oed flwyddyn yma. Bob blwyddyn yn ystod yr ha, yn ddi-ffail, da ni'n dod ar draws dyn bach arall wedi ei gladdu yn y compost neu yn lle bynnag. Ac ydyn ni'n chwerthu'n bob tro. Ond oedd hwn mewn cyflwr gwell na lot o'n nhw. Lot o'n nhw wedi colli breichiau, wedi colli penna. Ond dyna ni, y dynion bach. Pam yna chi? Nan, pam bo chdi'n sôn am y dyn bach? Wel, ar ddiwedd yn stori, dwi eisiau i chi wneud peth. Dwi eisiau chi wneud beth gwahanol. Dwi eisiau i chi, ynde, fynd i guddio eich person bach yn rhywle yn y tŷ. A dwi eisiau chi chwarae gêm efo mam neu dat neu pw bynnag, brodyr neu chwiorydd fel arall,
Neu os ydych chi fatha fi, fe rhaid i Hyw fynd i chwilio am y dyn bach lego'n bydd. Achos ni mond Hyw sy'n ma. Dwi'n meddwl eith Pero i chwilio amdano fo na ni'r gath. Ond oedd y dyn bach lego. Dwi eisiau chi guddio fo o gwmpas y tŷ. Ac efalla, fedrwch chi'n neud o'n haws dweud, o, poeth, pam da chi'n mynd yn nes, neu, o, ti'n oeri, ti'n mynd yn bellach i ffwrdd wrtho fo. Ond i guddio fo. Felly mae'r hen ddyn bach yma di bod ar goll am amser maith, ond rhad weitha o ganol y compost yn ganol y pryfid genwair. Mi ddoth Hyw ar ei drawso, ac mi oeddan ni falch iawn ei weld o, a sawl dyn bach arall hefyd, hyd yn oed yr astrix ffyrnig yma. Rwan ta, stori sy'n gynnau heddiw yma am fachgen bach oedd wedi mynd ar goll. A deud y gwir, doedd yma fachgen bach iawn, oedd o yn 12 oed yn 12 oed. A pwy meddach chi oedd y bachgen bach oedd wedi mynd ar goll? Welwch chi be? Sôn ydw i am Iesu Grist. Sôn ydw i fel y buodd Iesu a'i fam Mair a Joseph ddod o Nazareth i Jerusalem. Ac wir i chi, be ddigwyddodd? Aeth Iesu ar goll. So dowch chi ni wrando ar y stori. A dyma ni, y llun. Dych chi'n gweld y llun yma yma? Ni, mae Hyw'n tagu yma. O, dyna ni. O, Mair a Joseph. Peth ofnadwy ydy pam dwi'n cofio Obed hefyd. Yn mynd ar goll yn IKEA. O, yn Warrington. Diwadd y byd. O, ond dyna ni. Oedd na danoi yn doedd i ddeud, will the parents of a child called Obed Powell Davis come to reception, please? Ond oedd na ddim tannoi yn y stori yma. Oedd Lwri, oedd o yn nightmare. Rhyfedd, Obed oedd wastad yn mynd ar goll. Dyna ni. Esgusodwch fi, medda Mair. Ydych chi wedi gweld Iesu fy mab i? Mae'n ddrwg yn eich poeni chi, meddai Joseph. Ond dwi ddim yn dod yn gallu dod yn i hyd i fy mab. Mae o'n 12 ac mor dal a hyn. Mor dal a hyn. Dro ar ôl tro, fe fuon nhw'n gofyn. Ond y cyfan a gafodd Mair a Joseph oedd pobl yn codi ysgwyddau, yn cydymdeimlo ac yn dweud, mae'n ddrwg gen i, ond fedra i ddim o'ch helpu chi. Oedden nhw mor bryderus. Roedden nhw'n ofnus. Doedden nhw ddim yn gwybod be i wneud nesa. Ac i'w wneud pethau'n waeth, fe ddylai hon fod wedi bod yn daith ryfeddol. I Jerusalem, i weld y deml a dathlu gwyl y Pasg. Wan, mi oedden nhw ar ei ffordd adra, ac roedd Iesu ar goll. Roedd hi'n twllu. Da ni di gofyn i bawb beth gyda ni. Wylodd Mair. A does neb wedi ei weld. Cleciodd Joseph ei fysedd. Be am y bechgyn na? Y rhai o'r pentra nesa? Buodd Iesu yn cerdded gyda nhw am dipyn ar y ffordd lawr yma. Dwi wedi siarad efo nhw'n barod, o chneidiodd Mair a sychu ei llygaid. Dim byd. Dim ond un peth sydd ar ôl i'w wneud, medda Joseph. Mae'n rhaid i ni fynd yn ôl i Jerusalem i edrych amdano fo yno. Felly dyma nhw'n mynd, yn ôl ar hyd yr un llwybr, heol wrth heol, stryd wrth stryd, nes iddyn nhw gyrraedd y deml, wedi blino'n llwyr. Ydych chi wedi gweld y bachgen? Gofynnodd Joseph un o'r ffeiriad yn y deml. Mae e'n 12 oed. Ydyn ni wedi gweld y bachgen? Gofynnodd yr ffeiriad. Di'n siŵr. Iesu yw ei enw.
Ydw i'n iawn? Ia, medda Joseph. Ond sut ydych chi'n gwybod? Dewch efo fi, chwarddodd yr offeiriad, ac fe ddangosai i chi. Arweiniodd yr offeiriad nhw i gornel yng nghwrt y deml. Roedd torf wedi ymgasglu yno, yn gwrando ar un o athrawon y deml ac yn eistedd wrth draed yr athro, yr oedd Iesu. Mae'r bachgen yn rhyfeddol, sibrydiodd yr offeiriad wrth Joseph. Mae e wedi bod yn mynd o un athro i'r llall, yn holi'r cwestiynau rhyfedda. A phan fydd yr athrawon yn ei holi, mae'n ateb gyda doethineb sy'n llawer uwch na'i oed. Fe dylech chi fod yn falch iawn ohono fo. Dwi'n sicr wedi synnu, ochneidio Joseph. Ond fyddai'n llawer iawn hapusach tasech chi'n achosi'r fath bryder. Os na fysa fod i'ch achosi'r fath bryder i'w fam mai dad. Be ddylen ni fod hanner ffordd yn ôl i Nasareth erbyn hyn. Wedi'r athro orffen, rhedodd Joseph a Mair yn syth draw at Iesu. Fe fuon nhw'n ei gofleidio cyn ei arwain allan o'r deml. Ond fuon nhw ddim yn hir cyn dweud wrtho sut oedden nhw'n teimlo. Bydd ath dros dy bendi, gofynnodd Mair. Roeddan ni'n sâl efo gofid. Wel, mae'n ddrwg yna, medda Iesu. Roeddwn i'n meddwl y byddech chi'n gwybod lle o'n i. Wedyn, dyma fo'n edrych yn ôl ar y deml ac yn sibrwd. Tŷ fy nhad yw e wedi'r cyfan. Edrychodd Mair a Joseph ar ei gilydd. Gyfeilodd Iesu neu dwylo. A dyma nhw'n cychwyn y daith adra gyda'i gilydd. Wel, dyna chi ryfeddol. A dyna chi stori sydd yn gorffan yn llawn panig, ond yn newyddion da. Sbiwch ar yr llun y fama. Dyma ni Lwch. Dyma ni Iesu yn y deml. A beth sy'n rhyfeddol, ydych chi'n gweld y bobl yma sydd efo fo? Yr offeiriad bobl rili pwysig yn y deml. Pobl oedd yn dysgu, pobl oedd yn meddwl bod nhw'n gwybod bob dim a dweud y gwirtha chi. Nhw oedd yn rheoli gymaint yn Jerusalem pryd hynny. Ac yn Israel i gyd. Ond mae Iesu yn helpu nhw, a mae Iesu yn dysgu nhw. Ond mae yna un peth arbennig, ydych chi'n gwybod, sydd yn y stori yma. Mae o reit yn y diwedd. A mae'r ateb pan mae o'n dweud wrth Mair, a mae o'n dweud lle mae o, mae o'n dweud, mi o'n i yn hi fy nhad. O'n i yn tŷ fy nhad. Dwi'n gorfod bod yn tŷ fy nhad. Sef deud mae o, dwi'n gorfod bod efo Duw. Ac mae o'n gwybod ac yn deud wrth pawb o'r cychwyn cyntaf un, hyd yn oed yn 12 oed, i fod o yn fab Duw, a i fod o angen bod efo fo bob amser. Wel, da ni'n diolch am y stori arbennig yna. Da ni'n diolch hefyd bod ti'n gorffen yn hapus iawn. Rwan ta dwi hefyd wedi anfon, ac mi fyddai'n neud unwaith eto ar y Facebook yma, mi fyddai'n anfon yr adnodda ar eich cyfarchu, sef y pecyn hynny. A mae'r pecyn i gyd wythnos yma lot o bethau difyr i wneud. Lot o waith crefft i wneud, lot o storis, lot o fideos i'w gweld. Ac un o'r pethau crefft, da chi'n abo fi ddigon da erbyn hyn i wybod, na'n crefft, na, dwi ddim yn meddwl, ond mae yna un crefft dwi hyd yn oed wedi cael ei wneud. A dyma o. Be di hwn? Waw, Marian Antrobus, be wyt ti feddwl o hwn? Fi Marian yn chwerthin wan, mae Marian yn gwybod, ydych chi'n gweld? Na, dydy nan ddim yn dda iawn efo gwaith crefft. Dwi wedi gwneud sgrôl. A ydych chi'n gwybod pam? Mi welwch chi'n y llun fod na sgrôl, ydych chi'n gweld? Waw, ia Marian, waw,
Wowza go iawn. O dyna ni'r sgrôl. Ar y sgrôl oedd gan y bobl bwysig i'w cyfraith. A bi oedd y gyfraith oedd bi oedd Duw wedi deithio nhw. Lot fawr o flynyddoedd cyn hynny. Ond, pam ydyn ni'n darllen ac yn deud, dwi'n gorfod bod yn tŷ fy nhad. Mae o'n dweud, dwi isio bod efo Duw. Sut da ni bore da, Ngharad? Braf iawn dy weld ti, a bore da, Ela ac Elin, mae'n braf iawn cael eich cwmni chitha hefyd. Rwan ta, efo'r sgrôl ma, da ni'n mynd i fod yn sgwennu rhywbeth. Os biwch hawdd dio, i gyd ych chi angen ydy darn o bapur ag cotton bud. Rwan ta, mae hein yr i bambŵ, ond os gynnach chi'r ei plastig, mae well i ni ddefnyddio nhw na'r rhoi nhw'n y bin cyn cael ei defnyddio. Felly defnyddiwch nhw. A da ni'n mynd i fod yn sgwennu gweddi neu neges i Dduw. Bore da, Ela ac Elin. Mae'n braf cael eich cwmni chi. Rwan ta, da ni'n mynd i fod yn sgwennu arno fo. Be dwi eisiau deud wrth Dduw bore yma? Hyw, be newn ni ddeud wrth Dduw ar yn sgrôl ni bore yma? Be newn ni ofyn i Dduw bore yma falla ar yn sgrôl? Neu tra mae Hyw yn meddwl, be mi fi ofyn i chi? Be fysa chi licio fi sgwennu ar y sgrôl yma? Hwn ydy'n gweddi ni bore yma. Be da ni'n mynd i sgwennu? Sgwni. Sgynna ni awgrymiadau, Iowain am ddeud, neu Ela, neu Elin, neu Thomas, neu Sara, neu Gethin, neu Maria, neu pwy sy'n mynd i ddeud? Gloria, be da ni'n mynd i sgwennu ar yn sgrôl bach ni y bore yma? Cadw ni'n saff, falle? Mae Hyw yn deud cadw ni'n saff. O, mae hynna'n syniad ardderchog. Be am i fi sgwennu hynny ar yn sgrôl? Annwyl. Dad, achos dyna sydd ni'n cychwyn llythyr ynde? A mae Iesu Grist yn annwyl i ni. Mae Duw yn annwyl i ni. Annwyl, Dad. Cadwa ni'n saff os gweli di'n dda. Amen. Ardderchog. Diolch Hyw am yn helpu ni. A dyna ni. Bydd hwn yn edrach ffordd o chwith, achos fel yna mae hi pan dyn ni'n dangos. Ond dyna ni, dwi wedi sgwennu fanna. Fel ydych chi'n gweld, mae gen i sgwennu bler. Dwi ddim yn dda mewn crefft. Ond dyna ni. Ia, da iawn, mae Elan wedi deud, diolch am edrych ar ein hôl. Ia, da iawn, a mae Owain wedi deud diolch am nain. Da chi'n deud pethau da. Da iawn chi, blantos. Da iawn chi. Cariwch ymlaen i reid y pethau yma i fyny. Achos be da ni'n mynd i wneud rwan ydy, da ni'n mynd i wrando ar gan. A mae'r gan yma'n hyfryd iawn. A mae'n gofyn i Dduw yn bendithio ni. Be di hynny dwch? Mae hynny hefyd, ydych chi'n gwybod, yn gofyn i Dduw edrach ar yn hôl ni. Felly mae hon yn dod ar YouTube. A mae Lowri yn licio'r cotton buds. Fi di falch iawn bod fi'n mynd i defnyddio nhw eto, Lowri. Felly fyddai'n neud toc. Ond dyma ni, da ni'n mynd i wrando rwan ar y gan. Boed i Dduw dy fendithio di. Nawn ni wrando'r hon, ac yn ystod hon, nawn ni ddefnyddio hon fel gweddi. Efallai bod chi eisiau sgwennu hefyd, fel y mae Owain wedi wneud, fel mae Elan wedi dweud, be fysa chi licio diolch amdano fo. Reit, mi driwn ni reid hwn ymlaen rwan. Boed i Dduw dy fendithio, boed i Dduw dy gadw, a gwenu am ti. Boed i Dduw fod yn rasgo, a dangos ei ffafr, gan roi ei hedd i ti. Yr hedd sy'n dod
Wel, dyna ni arbennig iawn. Yn doedd, a da ni'n diolch yn fawr iawn am y cyfraniadau ffantastig hynna. Wytiwch yn ei bach. Dyna ni, da ni'n diolch yn fawr iawn am y cyfraniadau yna. Da ni wedi bod yn gael dros y cyfnod yma i gyd. Rwan ta, da chi'n bod be? Mae yna rhywun arbennig iawn wedi ymuno fo ni. Mae Carys wedi ymuno fo ni. A mae hi'n byw yn bell iawn. Mae hyd yn oed yn byw yn bellach na Llunos lawr yng Nghaerdydd. Mae hi'n byw yn Taiwan. Ac mae hi'n 6 o'r gloch yn nos yn Taiwan. Ac mae'n ti Dil yn abo Carys. Mae yna sawl un o'n i'n abo Carys. Diolch i ti am droi fewn ato ni, Carys. Mae'n hyfryd cadw gwmni di. Ac da ni wedi bod yn sôn, Carys, am y bachgen yn y deml Iesu Grist yn mynd i'r deml, oherwydd i fod o isio bod efo'i dad. Rwan ta, cyn i ni orffan mewn gweddi, dwi'n mynd i fynd yn ôl fel nathon ni gychwyn. Dych chi'n cofio? Dych chi'n cofio be nes i ofyn i chi ddod efo chi os ydych chi'n gallu? Ma ni, yr person bach Lego. Fel o'n i'n deitha chi. Nid Legos gyda ni gan fwyaf, gyda ni rei yn yr ardd, ond yma gyda ni lot fawr o Playmobils. Ac be dwi'n mynd i wneud rwan ydy, dwi'n mynd i guddio hwn. Dwi'n mynd i guddio fo rwla yn y tŷ, a dwi'n mynd i gael hew i chwilio amdano fo, a mi fyddai'n helpu fo i wybod os oedd o'n boeth neu'n oer wrth fynd yn nes ato fo. A pan fydd o'n dod o hyd iddo fo, ydw i am i atgoffa fo am y stori arbennig yma. Ond i atgoffa fo fwy na dim byd am yr adnod sy'n deud, tŷ fy nhad yw wedi'r cwbl. Dwi eisiau bod yn tŷ fy nhad. Dwi eisiau bod efo Duw lle bynnag ydw i'n mynd. Wel, diolch i chi am eich gweddio hefyd. Diolch o galon. Da ni'n diolch o galon am bod ni'n gallu gweddio fod Duw yn cynnal yn teulu'n ffrindiau ni ac yn edrych ar eu hola nhw. Ella bod ni'n cael ei gweld nhw, ond da ni'n diolch fod Duw yn edrych ar yn hola ni, lle bynnag yda ni. Dewch i ni gyrru 2 law fo'i gilydd i ni gael gorffan yn gwasanaeth. A diolch fawr iawn i chi gyd am ymuno ymhell ag agos. Da ni yn, diolch i ti Carys. Mae'n hyfryd dy weld eitha hefyd. Mae gennym ni bobl sydd lawr y stryd, mae Elan, rhyw chydig o 2 ffwrdd wrthon ni fama, a mae Carys tua 10,000 o filltiroedd i ffwrdd yn Taiwan. Da iawn cael eich cwmni chi. Dwch ni eri 2 law efo'i gilydd. O Dduw ein tad nefol, da ni'n diolch i ti am y geiriau yna. Boed i Dduw dy fendithio. A da ni'n gofyn dy fendith di ar yn holl deuluoedd, yn holl blant, a'n holl ffrindiau, a'n holl deulu. Da ni'n gofyn i ti'n cadw ni'n saff. Da ni'n gofyn i ti'n cadw ni'n hapus hefyd. Ac edrych ar ôl bob dim sy'n gwneud ni yn ni. Diolch i ti o dad. A diolch i ti bod ni ddim yn gorfod bod ar ben yn hunan, ond yn bod ni'n cael bod yng nghanol hyn i gyd hefyd yn dy gwmni di. Diolch i ti arglwydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, hwyl fawr i chi gyd. Ac mi welan i chi wythnos nesa, yr un amser, 9:45. A dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddeud, geith Lowri godi bawd, dwi'n meddwl na Lowri sydd yn cymryd stori plant wythnos nesa. Felly, hwyl fawr i chi gyd. Hwyl fawr. Tara. Amen. Tara.